bibinno Ruáingar konfarens, bibinno miting óile mottor hotáinni uçí giyé nuaiyé, onoráre Ruáingga zará niki 91 ma refugee asé, taráre ki Ruáingga, onorá Ruáingga bái boin mone nogoró niki? Onorá yián koumoré ki hoitó son? Ze onorá ze Ruáingga lidar protinidhi, e ze 1991 mazé kissú Bangladecor mazé refugee asé, ar e ze 2017 salor refugee asé. Tarár zulumor kaháni ze hono international conference ba ze hono Ruáingar conference bibinno miting óile mottor hotáinni uçí giyé nuaiyé, onoráre Ruáingga zará niki 91 ma refugee asé, taráre ki Ruáingga, onorá Ruáingga bái boin mone nogoró niki? Onorá yián koumoré ki hoitó son? Masala óilde foila cúrut buzá foribó de. Eçé añárattún refugee hono bana aijja hailla óiye de no. Bout aijja ek sair fañs mottob añára Ruáingga koum eçé ki óiye? Refugee. Añára zodi ibáre hodún 1991 or refugee, ar hodún 2016 or refugee, ar hodún 17 or refugee, en hoi zodi añára specify gorí félai dite gile, añárar ziyán power asé yián homi zaibo. Añárattún power ore mozbut gorá foredde tollá, ese añára Rohingya representative in Bangladesh, añára beggún Rohingya bái hísabe dekí. Ó, thík asé, onorá to añára ze hono zagar mazé voice raise gorí, añára ze hono zagar mazé hotá hoi, Bangladecor mazé zedún refugee asé, beggúnor solution olla añára hotá hoi. Ji, onorar hotá buzí faijjí ze, thík asé, onorar hotá añára Rohingyar protinidhi hísabe Rohingyar hotá tuli dóri. Ere zehón zulumor hotá, hotá kissú zulumor zehón, zulumor kaháni hoó za, zehón duniyare buzá za, tohón ó itihas ibá ke uçí nuaiyé hoidde, yián aró zulum noóibo né, uán zodi 91 salot zulum lamba cómoi háile, yián ká luki zagói. Yián óilde masala, onorattún ekkán ciz buzá foribó de ki, lekin añárar kissú sádharon maincé zehón duniyar mazé ekkán noiya ciz óiye, ziyán furan óiye, 91, 92 masala asé, yián ekká furan óiye manúic, 17 de 16 gín ekkán noiya. Étolla iín ekká bec hotá hoódde ri. En mani en no de itaráre ba foóra félai yián no. Añára yó mumikká zaibar cómot de en no de bana 16, 17 or hotá hoiyúm, yar age ói refugee ziín oinna sair fañs mottó óiye, beggún foóra félaiyúm yián no. Añára Rohingya homottó refugee óiye, kiyór kiyór zoriya óiye, honnot honnot asé. Ciz-in añára beggún clear goríyo, muúntu yó goijjúm, Rohingyar mamala solution tuaile Bangladecor mazé zedún Rohingya asé, beggúnolla ekkuçilla solution táibo. Ji, onorar hotá kúb cúndor laiggé ze, ere, thík asé, yián kaháni de, ere añára yián sual yián gorá giyé de óile, añára zoóñtte ere Cox's Bazar uggwá Rohingya dialect platform, ere kintu e itihas gín hoçé no, e 2017 sal specifically hotá gín, e kaháni gín nuwa masala gín hoó giyé de, ono zen hoó 1991 mazé, añárar Rohingya báiyain asé, óde zará niki óde onorar báiyain, onorar leader, tarár itihas, tarár ze kaháni uçé, taráttu kúbi hoctho lage. Kiyólla buli añáttu nize hoctho lage, bái, beci hoctho fai, kosom, Allar kosom, inni beci, inni añárar itihas inni uçé, añára to Rohingya, añára Rohingya, añára Rohingyare leader zar protinidhi asé dece bidece, tará kiyólla añárar hotá gín no tuli no dóre, óde añára itihas duror ki, agor ki, fisor gín tuli dile añárattu ekkán monor cánti laibo, yián olla buli añára e sual gán goijjí de. Beci cúkuriya, yián ese human being hísabe. Ji. Onorá zeén zulum háiyo, yián bana onorá háiye de no. Yián añára yó háiyi. Ji. Yián onor gat foijjé de no. Añár gat foijjé. Ei, yián re. Añárattún uggwá Rohingya hísabe fottí uggwá bái kullu muslimin ikhwan hoó. Ji, yián. Allar nobir hádis. Ji, ji, ji. Toi fottí uggwá musolman bái bái de tolla. Fúañti fúañti añára Rohingya de tolla. Beggún Arkanot de tolla. Añárattún ese Rohingya representative, United Council of Rohingya ibáye honódin, honó thaimot discrimination ziyán onorá uggwá question gorí aiccó, ji, ji, edikká activity, edikká hotá, edikká plan añárattú nái. Plan nái. Olekin añára yián besaiyum, honnán hoilé Rohingyar bútor fottí uggwá bái, ze ziyántu fare yíantu cooperate gorí, collaborate gorí, support diyóre, ji, uggwá strong power build gorí, añára Rohingya hísabe, Arkanor koum hísabe, beggúne keéngorí zomin yían añára belong gorí faijjí, yíanolla añára ham goijjí. Ei yían re, ei añárar hotá óilde yían ya. Hotá añí edduku sailé, mani añára ziyán ekkán social barrier feel gorí dóro, new arrival ar mani register, yían ekkán añárar maincór ekkán mindset, Rohingya, Rohingya yían ar. Ar ekkán óilde añárar personal side ottu hoitó sailé as a representative, as a community, añárar kintu mind ot mari yían nái, mani register, añí long time register ot mari time háitte añí bála gorí zani siki. Toi añára zibá election óiye re, Añárar de register ore include goijjíl, acá gorí onora monot asé. Há, shooting, há. Añárar Zoom-or bútore Noyafara, Kutufalang yiáno accíl, onora hoiyó faro. Na, na, ibá e part ottu no, oinno part ottu giyé hoite zail ba to. Na, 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 register ore da register mare man, ibá gil onora hoiyó faro election. Añárar election or election commissioner zetará asé, tará gil acá gorí misunderstanding or zoriya tará zehetu success ówa bol. Tohón óile sailé zibá, one zibá Cox's Bazar International Conference óiyon, ibá mare, acá gorí, register ottu representative accíl, onora dekkón, zere diaspora gil, register camp ottu guli tará nize accíl, entu ehón foijjonto register camp or mare táke de endilla manúic gil, añí hoi fari, ar bout colleague ókkol accíl, tará yó special important panel or mare accíl, onora dekkón, zanibo. To yián mane óilde inclusive already añára loi, ziyán mane ki añára feel gorí fari, ekkán kissú manúic deri aiccí ar kissú manúic giyat aiccí yián loi, kintu yián mane no de ki, mane register or hotá no hoile mane ar representative óibo de. Ji, añárar sual óile, añárar Rohingya, añárar ekkán communication, ekkán relationship build up gora. Ji. Social barrier hoile añára feel gorí de ziyán issue óibo, yián ore añárattú communication build up gora foribo, añára onehón UCR office or mare, añárar office 24 gonta kúla, onora aiban, añára ekkán relationship build up gorí, añára onorare invite gorí, añárar fúañti onora full time engage ó. Cúkuriya. Oboicói. Cúkuriya. Muloto ze ayojon gán aijja goijjí, Kutupalong Registered Camp ebong Noyapara Registered Refugee Camp, añára muloto añára ze búl dárona gán añára loi táki, yián acá gorí clear gorí diye beggúnore, búl no buzibán. Muloto ei program gán ei ze social media sáribolla muloto ei bicoy gán añí tuáñra tuli dóribolla kiyá, becir bák registered refugee 1992 Bangladesh camp ottu añí page solai, beggúne añáre comment gore. To beggúne bout zagar mazé bout dilla hoó. To muloto ei zennán añárar matár mazé búl dárona añára basi así, yián añára yián félai di, onorare clearly ei duizon, zará ei fura 12 lokko Rohingyar leader fañszon, fañszonor modde duizon bortoman asé, tará añárare furafuri clear gorí diye. Onora acá gorí buzit faijjon, refugee Mohammad Rasel.